He comprado este refrigerador de la marca Indurama y me ha encantado, tanto por su precio de alrededor de $200 y viene con dispensador de agua. Y no solo eso, también viene con esta parte bien bonita que hay arriba para poner tus cosas que necesitas congelar, con una tapa muy bonita y con un semi autofrost que creo que lo descongela solo esta parte y aquí sale el agua, supongo. O bueno, tengo que ver esa parte claramente, pero está muy lindo. Me gusta mucho y lo que más me gusta es que casi no hace ruido, es casi mudo. Y por eso es que me encanta la compra, ya que vivo en un lugar algo pequeño y todo se escucharía aquí si fuera más fuerte. El anterior que tenía sonaba un montón y se malogró. Y qué bueno, porque así ya pude tener este, de modo que me va a dejar dormir tranquilo.